Awor, nos ta na un krusada kaminda nos por skohe pa sigui ku e lucha aki dor di restringí nos mes di biba liber òf skohe pa paulatinamente i si mi por bisa asina kolektivamente nos bakuná nos mes pa asina ei un bia mas nos por krea, reinventá i biba atrobe. Awe ta promé dia di nos bakuna ku nos ta bakuná i a skohe konsientemente pa siudadanonan riba 60 aña, mirando ku ta un di e gruponan vulnerabel, pero tambe a skohe konsientemente pa nos personal, nos hendenan ku ta traha den e sektor di kuido, ku ta den e promé liña naturalmente for di un komienso i ku ta eksponé na riesgo i ku ta atendé naturalmente direktamente ku e pashèntnan ku nan ta kuida. Laga nos, laga nos pueblo di Kòrsou sigui e ehèmpelnan awe i ban sigui registrá pa bakuná. Nos a tuma nota i nos ta konsiente ku no ta tur ora ta fásil pa registrá ya ku hopi hende, mas ku nos a antisipá, a demostrá interes pa bakuná i esaki ta algu ku nos ta aplodí, algu sumamente positivo. I p'esei nos ta pidi enkaresidamente un tiki pasenshi pa nos logra registrá i bakuná tur hende ku ta deseá di hasi esaki. Niun hende lo no keda atras. Un danki spesial na nòmber di gobièrnu pero tambe, si mi mag, pueblo di Kòrsou, na tur e miembronan di e tim di bakunashon ku a traha inkansablemente pa prepará pa nos yega na e momentu aki i tambe e tim di sosten ku a yuda engrandesé e trayekto aki i a logra otro éksito pa nos pais. E pregunta ta kon nos komo nashon por sigui dilanti no opstante tur esaki. Ta desishonnan. Desishonnan ku nos tuma awor aki ta determiná e futuro ku nos tur ta deseá. Un bia mas, ta nos ta disidí ku awor aki nos ta drenta e siguiente etapa, kreando, reinventando, bibando meimei di Covid 19.